Ӗҫпе ҫуркунне уявӗ ҫитнӗ май Шупашкарта фонтансем тапма пуҫлӗҫ. Халӗ вӗсене тасатса ӗҫе хатӗрлеҫҫӗ. Малтанах шыв хатӗрӗсем Кӳлемӗшре, Ҫӗнтерӳ мемориал паркӗнче, Ехрем купса урамӗнче, Правительство ҫурчӗ умӗнче, Чапай скверӗнче, Николаев космонавт паркӗнче тата Ҫеҫпӗл кинотеатр умӗнче пӗрӗхме пуҫлӗҫ. Канмалли кунсенче фонтансем ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен, уяв кунӗсенче пӗр сехет ытларах ӗҫлӗҫ.